Damang dainang nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus tapasada marohatta martangya kita. Dame na sumurung siyan saluhu na roha. Ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Atani Tuhan nama makuling hita di bagasan partikenon di nek maisan buku di si Matius bidu 10 mamuka maisan ayat 20 sada masuk sa ayat 20 lalu mahatani Tuhan. Ola ni ima di patorang Yesus tua kasih sianna Nekolaudo ibana tu Jerusalem manana porsuk sian akka situan na torok sian situan ni malim nang sian si boto surape polai komate ibana bunuon jela pengulun diari patuluhon dungi dera si Petrus ma ibana disaritai manina do asima rohani di bata diho Tuhan una masonggo pi duho alai humusur ma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip do diau adang di parwahoko akka na di debata akka na di jolmado dungi di dok jesma tu akka sisyanna nasa nagiot manghyuto nau di suadaho madirina di porsan masilang na tu ibana dihutom maaw. Ana nang paluan hosana magagon ho magwas sado. Alay na aguan hosa ala niyaw ido na jupangan. Ayah hamatong gunana di jolma. Nang liat portibion diomo anggumago do todina. Ahamatar leho jolma bahen tubus ni todina. Ay naro masuk anak ni julmai di bagasan hasangapon ni amana rakdo akka surusuran na dungi balasonon nama tu ganup hobar tu na diulana na tutudu na hudokon tu hamu dang namangai hamatian anggudi besyana kana jongjong di son sojolo di ida ro anak ni julmai di bagasan hara jauna ido pacahon damang dainang nainolongan di bagasa tuata Yesus Kristus sada ulaw na borat di bagasan parngolo si Sonarion ima maparsuada diri sedangkan molo di parsuada jul mahadiriyotta dan tarjalotta apalagi molo pola hita sendiri maparsuada dirita nagudang na masa jalan na jujut tabering diak kahumaliang ta gudang julma mga itung hadol mana mga itu diri na sendiri na marlapatan gudang do julma di bagasan parngoluno saluhu na diulahon na naing mangaluri akka parutungan tu dirina sendiri anggo mapersuada diri berarti bamikiron akka julma na asing bakol jela jarang do taparwasi somane demang dainang nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus didik kinarak Tuhan Yesus doa kasih sianna diboto Yesus ma dang sadia liling nai ibana neko pasauton salu lomoni rohani di bata naiko tarbunu ibana jala neko tarsilang ibana alan nunga diboto Tuhan Yesus nunga jono betikina marbuah-buah ma ibana tu kasih sianna tujuan nasada asaradi akasisyan naik majalo na naik masa tu hadirin ni Yesus majalo haluaon na naik patupau ni Yesus
majalo pameleon na pinatupanye Jesus humokop sa akan dosa. Alai dung dipatol has Tuhan Yesus saluhuna nanay masa jalan nanay ulo di ibana takas do diarahon manang dipasingot si Petrus ibana. Baka di do si Petrus do asi maruhani debata di ho Tuhan unang masonggop itu ho. Petrus tidak terima akan sesuatu pengorbanan yang akan Yesus lakukan. Petrus tidak terima akan pengorbanan itu. Karena ada satu hal yang diinginkan oleh Petrus sesungguhnya. Dia menginginkan diigli si Petrus do. Yesus na dijo ibana guru, Yesus na dijo imana Tuhan, Yesus na dijo imana Mesias. Ima gabi Mesias na naing paluaw na sida kapanggongomi. Na marlapatan na dipikiro si Petrus holang manghay tu dirina. Anggo Yesus nunga diparsuada ibana hadirion na. Nunga siap ibana majalo akan alea. Mangalehon akan narikot tu akajol mai. Ale anggo si Petrus tara pamikirion di mana dan hidup bahen adong paduha di mana dau may siyako. Ale ahado musinang ujung na alus di Yesus di bana dakasma di do Yesus dipasingok matong ibana lao mau neho bolis nyala iblis di bahasa Indonesia di dong. Nagabisi bolis do di ba Jesus ima si Petrus daw. Dia holongi Jesus do si Petrus ido toho. Alay pangalaho manang pamikirion. Na pinatuduhon ni si Petrus ido pamikirion na songon na pinatuduhon ni si bolis. Pamikirion ni si bolis do na mabayan na manudad akasakap di debata. Molo tajaha di buku di si Matius bindu 4 ditikin na dijuni Tuhan Yesus selama 40 dumar puasa ibana 40 hari 40 borgit dido imasi bolisido daguhom madirim siyan langgatano adong no tarsurat nang pasobun ni debata pakmu manang tokmu tartutuk suruon na do imaton di perbadia aso na tartutuk ko pamikiro si somonido amang ina na dipasahat si Petrus na sarubang pamikiran di si Petrus do pamikiran di si bolis. Sebenarnya Petrus melakukan itu karena kepeduliannya menghilangkan sebuah kebenaran yang artinya kalau kita lihat di zaman sekarang gudang do hapet jolma peduli alai mana budin akasih tongat manggukup ya kasih tongat. Morado udah kaki peduli si somono di bagasan ruhan ya kajul mana porsia. Tak pada usia kita. Dan gambaran manang dan patuduh honong di debatai. Alia ka pamikirion ya kasih bolis do saru. Damang dinang nolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ujungnya di Yesus Kristus ise na namang yuto di bana dituhu masilangna di persuada madirina jala dihutum ma Yesus. Bahkan di Tuhan Yesus sudah musenang na sanagyo manghutton au manang nasa julma nanang paluan hosana magon hosado na marapatan ketika kita hanya memikirkan diri kita sendiri sesungguhnya celaka itu ada di hadapan kita. Sesungguhnya kemalangan itu akan menjadi bagian kita. Jadi Yesus mengatakan siapa yang memikirkan dirinya sendiri, sesungguhnya kecelakaanlah yang harus dia rasakan atau penderitaan. Manang hamaguan, manang magohosa. Alai di Tuhan Yesus Kristus dumusena. Alai nasa jol mananay magon hosa ala ni Yesus ido najumpangan hangoluan. Na marlapatan
nasa jolma nang mapersuada dirina nang manuhu silangna jala bangyut to Jesus ido na madapot hamulwa ido ubahen dang adok kape mariswang akapabahena jolma si burjuroha dang mariswang akahaporsiaw na tugutu tu Yesus Kristus dang mariswang molo imata parsilako dirita tatu silangta tahit Tuhan naiko dapotan hangolua duhita hobar tulo menirohani di mata di bagasan ayat na 22 na tutudu na hodokot tuhamu dang nama ngai hamatian anggudiba sianaka na jom-jom ison. Yesus mengatakan bahwa dari antara yang mendengarkan itu mereka akan melihat kemuliaan yang Yesus lakukan lewat kebangkitan yang dia wujud nyatakan. Demang dinang dan nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu jahan nasa tu hita dia pada partikenon didok maswada diri mamor san silang jalamang hutun Yesus. Adong tolu nagabe sitio polau patugun hapor syotak songon hataridan disihut to Kristus ita parjulis sehali didokon maswadaho diri adalah patah maswadaho diri berarti iko maninggalon akahagi perdagingon. Maka setiap orang yang percaya kepada Yesus atau setiap orang yang menerima keselamatan daripada Kristus, dia harus mampu menyangkal diri sendiri. Mana maswadaho diri ikut tinggal lo doa kahagi udah keperdagingon nama ngai tungadul nama ngalui keperuntungan nama ngalului akahamoraun akapangkas sian nasunadalanna yang menghalalkan segala cara untuk sebuah kepuasan dunia ini. Karena banyak orang sekarang ini dia jual iman percayanya demi jabatan, demi kekayaan, demi kehormatan. Maka firman ini mau mengajak kita saluhuna amanginang sungguh kamu na manak tu dirimu na mau lunungai doko kamu na hamu na sihut to Yesus Kristus suada hok kamu na dirimu na lapatana tinggal hok kamu na akahagi na keperdagingon munai ale ulah hok kamu na ulah ni dibata do mau ni rohani dibata di suada hok dirina mau ludang bodo pehita mas suada dirita mana meninggal akahagi na keperdagingon na do di portibion hamati ada deko jalanta manang so nilako Tuhan Yesus nasa jolma da belun hosana bagokosa. Ketika kita hanya memikirkan diri kita sendiri, sesungguhnya kita menjadi orang yang paling mendapatkan kecelakaan atau mendapatkan hukuman daripada Tuhan. Nah padua nama nginang diturpu jami tahun di dok musena obar tu jahan so nilako Tuhan Yesus Kristus dituhup masih lang. Nah, ganup pita dileodo akasilang na ng porsanota. Setiap orang sesungguhnya dia harus memikul salibnya sendiri. Gudang akasitahongon, gudang akanamasa, gudang akahamaulot. Nama lapatan Yesus mau katakan setiap orang yang memikul salibnya berarti dia harus siap menderita. Artinya penderitaan yang terjadi dalam kehidupannya tidak membuat dia kehilangan iman. Amanginang suku kamu na mana tu dirimu na. Buhado kasih tahu non nang dia do pihamu na naselao. Ngada di hamu na majaloi mana margo gudamu na majaloi manang dao. Mana gay mardosa hamuna. Aledo Tuhan. Ketika engkau mengikuti Tuhan, maka engkau akan memikul salibmu. Artinya engkau harus siap menderita menghadapi segala tantangan dan persoalan dunia ini. Gudang dua kasih tahu nanda kajian mana porsia. Alai dang dipasobu di bata hitam manon salunai. Ketika kita memikul salib kita bersama dengan Tuhan, siap menderita dalam kehidupan demi kebenaran, maka sukacita akan kita dapatkan. Napar pudi jalan dapat puli didokon manghut Yesus. Amanginang didok do tuita saluk naga do marsada-sada ikut gabi bangit Yesus.
dan manghitung jelma parpangkat, dan manghitung sigolis, dan manghitung akah hagi perdagingon. Ale doko Tuhan Yesus manghitung Yesus. Berarti mono hita salutna nunga manghitung Yesus di bagasan parmoduon. Iko na kaulo na diga tolaw. Manghitung Yesus di pandaridaon at kajol mana porsia. Marhite-hite komitmen na tugu. Marhite-hite tekad yang benar. Maka setiap orang yang mengikuti Tuhan, dia mempunyai tekad yang benar, dia mempunyai motivasi yang benar, dan dia mempunyai tujuan yang benar di dalam kehidupan. Amin. Martanya kita. Muliati madiho ali Tuhan. Nunga taruli hai marhiti hatam dia pala partiken. Ajari kami atau tong mapersuada diri nami. Marhiti maninggal akahagi na bardaki ko. Manuhuk silang nami. Jala magitoko. Todim parbadia na patugo kami. Patupahon salut na maula kalumoni roham. Muliati Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin.